Harus lebih concern. Dan kalau misalnya ngoni jadi tipikal orang anak-anak yang rupa semua tuh kayak dipendam sendiri. Iyo, betul. Apa-apa simpang, toh. Justru ini yang depe akibat mo fatal sekali. Nah, karena ketika tasontong pecah. Kadang kalau orang tua sto, kadang torang nda rasa nyaman untuk tong mo bacerita, curhat dan lain-lain. Kalau mungkin teman atau pasangan begitu. Jadi lari, ngoni boleh mo, bukan mo lari juga sih, ngoni boleh mo curahkan ngoni pe isi hati, ngoni pe beban apa yang ngoni alami pa ngoni pe teman-teman. Ya walaupun pada akhirnya dorang nda bisa kasih solusi yang betul-betul kompleks nih, teman Pro 2. Apalagi kita pe pengalaman begitu kalau ta pe orang tua dang, dari memang kita masuk usia remaja lah, usia-usia SMP ke atas, kita so mulai cerita begini-begini. Nda terlalu detail, tapi ada yang harus kita cerita. Kali ya, kita tiap hari kan enjoy. Cuma jujur, kalau kita justru yang masih belajar untuk terbuka, untuk jadikan ta pe orang tua sebagai ta pe tempat curahan hati dan juga isi pikiran sampai beban. Kita masih pilih-pilih. Mar sebenarnya wajib sekali ngoni sama tahu nih, teman Pro 2. Kalau misalnya ada beberapa jenis mental health issue yang umumnya dialami oleh sebagian besar anak muda yang ada di Indonesia, yaitu gangguan kecemasan, depresi, gangguan bipolar, skizofrenia, gangguan makan ini juga termasuk gangguan mental juga ternyata, gangguan obsesif kompulsif atau yang biasa torang kenal dengan OCD, dan juga gangguan stres pasca trauma, dan ada macam-macam jenis lainnya. Yang paling pasti itu yang paling umum dialami sama anak-anak muda yang ada di Indonesia. Pada akhirnya kalau misalnya torang mo ingin dipahami oleh orang lain, mo sampe kapan? Karena kalau misalnya torang mo bacarita tentang depe penyebab masalah kesehatan mental ini, justru buat torang semua yang sedang struggling juga, walaupun boleh mo dibilang mengalami gangguan kesehatan mental yang sama, tapi pada akhirnya ternyata depe faktor berbeda-beda. Iyo, betul. Jadi depe opsi supaya ngoni nyanda kena mental dan nyanda jadi toksik, keluarlah dari lingkungan itu. Janganlah berlarut-larut di lingkungan yang toksik. Karena tempat ngoni untuk bergaul bukan cuma di situ, Ferguso, ya.